Selamünaleyküm. Abi xêr. Bereketli bo. Eyvallah, hoş geldin abi. Se kena, bizi dosena? Ya, ya. Îta kotî, îta kamcî dewa? Ya, Dilaw, Dilaw. Dilaw o. Xêr be selamet. Güzel mi? Ayağın iyi gelmedi senin, haydi. Ne? Keçi kafasını vurur, kafamı kırdı. Mesela bir şey. Ti kî dosena? Ha? Bese kena yek? Sen de sağıyor musun Güney? Evet. Ben de sağıyorum. Ala bidose, ala bidose. Ay, bu tekkeyi çekeyim deme, bu insana vuruyor. Bidose, bidose. Baba. Yok mu? Ha, say bak. Ha, ben mesleğim de bu, o bilir. He, rind o. Keçi mesleğini seviyorum. Evet. He. Rind doseno. Namê to çik o? Ha, şey geldi. Sana vurmasın ha. Geç git. Teke vurdu ha. He. Ay, ay geldi. Bu onunla çiftleşmiş mi? Eyvah. Evet. Şöyle bırak. Tamam, gel sana. Hayvanlarda süt var yani. Süt se kena to? He? Süt se kena? Sütü şey, bayağı bunlar bir gitsin ya. To zonê ma nêzana? Güney diyor, sütü ne yapıyorsun? Amca sana ne diyor? Cevaplasana. Annem hep şey, Dedi, peynir yapıyoruz. Sulu peynir yapıyoruz, koyun peyniri. Wey, zaf rind. Hele gel, gel. He ya. Hele gel, gel. Ez beser bir biraz ha. Ve gitti kıya, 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 kıya. Ay gitti. Nerede olsun kıya? Arası. Ha. Amca dedi, sen keçileri seviyor musun? Sen keçiyi seviyorsan. Tabii, biz ra hes kon, biz süt dana ma. İstersen şuna bak, bu modayı iyiydi. Hem de iyi keçi, hem de kaliteli keçi. Ya da, bunu beğendim. Aa! Korkma oğlum, korkma. Yeisten korktum ya. Ama inekler de bir anda oradan geliyor. Bir mangek dara yine. Şansın var. Ay, ne geliyor bu yeis ya? Dur kızım, dur. Dur kızım, dur. Bavê xêr. Nizvana bare. Çitur sima rind, hal çê sima çitur yo? Hal çê xo rê de nêwes eser. Xo rê vaz Heq Teala wele mi xêr to, tu sib xo rê bixelesîye na tenganîya girane ra. Sonde hewnê mi nîno, sonde berbon yo na balkon, son go balkon, na çêneke mi dest de menda. Kes mi ser çêver ra nêkeno, na nêweşîye esta, kes çê keş nêsono. Zaf a. Nêweşî zaf a. Ya çêverê keş nêkeno, tenga ser mi. Xo rê bê belgî bida xo nîya zûr ke nîya xo rê çîyê hîn ser ko de maneno xo rê zî mende, sir xêr televîzyonî yo. Nika nefesê mi nîno ke ramêrî, qorrê mi dezeno, bin niganê mi dezeno, nefesê mi nîno, zerrê mi moseno, derdê mi jû nîyo ke se bikerî. Heq ke Heqê mi bîyêne, veyva çar pirzê na kaleke de wes mendêne, sima lewê ma de mendêne, bîlîg bîyêne. Ma pêro pîya bîlîg bîme, şîlîg bîme, ma se keme de xo rê nika xo rê. Kam ra se vajî? Kam ra se vajî? Wes war ver, wes war ver. Ya. Ya, ya, ya. Zeke vistewrê mi kot rey ver. Ez dora ser nira amo îta mi şî lugura va apo çitur a? Va ke qizim, va ke çitur, va ke aman, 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 dağlar duman, geçti zaman, halim yaman. Nika bîyê pênda mi. Vano aman, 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 dağlar duman, geçti zaman, halim yaman. Xo rê berbon nîya ser balkon de hatan sono se ke kata şî. Kata şî, doman mi ra dûrî yê, na nêweşîye kota kar, doman nêşkînê bêrê mi resê. Nêtoron domanî derdê xo derman kerî ke doman bêrê. Ez se bikerî. Rind, rind, wes war. Xona rind a, xona rind a, xona dewe de, ta dewe unca rind a, dewe rind a. Mi kerdo nêta xo von sal laz babay bijêr xo rê kira kerî, araba şêr zurun tene xo bij bena teke ez zurînê. Hebe teberik meberik bur, hebe aw bur, xo rê hebe cay bikir, bê mêrdim vatene. Çêne vatin, teke çê şex ke ma destê xo est ra zî ma destê Xizir o. Mi ra tim hîn vatene. Allah Heq ra bi xêr e. Heq ra bi xêr. He. Ya. Tesbîh oncena, he? Rind, tu qesey kena jine wa? Ti se vana? Ma se vajî. Ma durumu tu rind o? Desta pîyê tu. Pîyê tu kî desta. Kendim zerra selam ke, kamcî ke esto za. Heya. Pîyê tu lewno desta, ma tu lewno desta, keder esto. Haq razî bo, Haq razî bo. Wes û war verê. Ya. Ya. De kena ez xo rê son, tene dewe ra fitilun. Ya, ya. Xatir sima bo, rind qatê xo berê. Keder tu nêdo. Haq razî verê. Ya, tu zana tu bijêr ke ta ama. Haq razî bo. Aqil sikir ke tu nîya bi goyn ya. Ya. Tek însan bi goyn bo. Tek însan bi kutik bo, her nêbo. Bara, merê, tek însan kutik bo, her nêbo. Însan kutik mordema xo rê, goyna xo rê, însan tana xo rê, nîya çar çelug o. Ya. Çar dest dayma pîyê mi, weşîya pîyê mi na bîye. Ya. Ya. Haq razî bo, wes û war verê. Haq to ra kî razî bo, Haq kederê tu kî nêdo, Haq can weşîye to do. Warê tu kewe kero. Wes û war, Haq razî bo. Dest dî ma, ma se kerî. Haq razî bo. Ya, ya. Xalkê ma bi xêr. Xêr bi selamet. Çitur a, wes a, rind a? Rind a, tu wes bi, weşîye. Namê tu yê xêr çik o? Naciye. Îta Çewsek o, Çewsek de. Çewsek. Esenyurt, Tirkî de vanê. Çewsek. Ti çê kam ra wa? Ez çê, veyva çê Gilaxay. Veyva çê Gilaxay a. Yanî wexto verên de tabî. Veyva çê Gilaxay. Net hîn nas kerdene, namê xo bî. Cîna Mehmedî ya. He. Ya. Ta dewe de nîsena ro? Dewe de nîsena ro. Se kenê dewe de, çi kar kenê? Se kenê, respedî esta, senê vas masu çînenê, kar kenê, qaytê mal naxir kenê. Zimistan îta de, doman veyve ra sonê Erzingan, okul, doman sonê okul. Ez bi layikê pîla îta dewe de bîme. Layikê qizî servîs onceno, yeno sono. Ez ê weşe warîya, her kes ê wes rind o. Mal naxir esto? Esto. Mal naxir esto. Axirî gesa vana, dosenê, manga dosenê nîyo? Esto. Sit se kenê? Sitê xo se kenê? Rosenê? Yok. Nê? Saneme ron vezeme, ron roseme, doraq roseme, keme pendir. Dirmê sima rind o dewe de yanî, nîyo? Dirmê ma rind o. Ya dewe de yanî çi kar nênen ke kerd. Yanî, tekotay nîme xo rê desan xo ser fîtî. Yanî un kar nênen ke însan ke kerd, yanî mal naxir ke bî, însan ke ne dewe de vend. De na rind o yanî. Îşte dirmê mi çik a, çêneke mi rahatsız a, çêneke mi nêfetelîna hardê ra. Bonc mi kamera wazena, ek nêwazena? Yok, ben xo ra hardê ra. İşte o kadar. Ya, ev ki daha da rezil. He. Don wen, non ro, qayt kon. Ne bileyim vallahi. Çetinîya, çetinîya, tabii ki çetinîya. Rahatsız a. Nêfetelîna be xo. Şimdi lewe tenê boncir. Müsaade kena? Müsaade ken. He. Pîya şimdi lewe. Ma bi xêr. Çitur a, wes a, rind a? Durumê tu rind o wa? He. Qesey nêkena, nîyo? Qesey kena, yanî, xunda ya, çax qesey kena. Çond serre der a? Çond serre der a? 50. Serranê mi der a kena. Serranê mi der a. Di serrî îşte, şîna qise. Jena pîla. Jena pîla. Qey qesey nêkena? Qesey kena. Qesey kena? Nun, mun, çay, çî, xo rê herkes çî wazeno, yeta ya xo bîne. He, he. Îşte çiko ke, bi xo nesene, ekmek kena nêne. He. He. Qeremuq o. He. Rind. Kina win rind qatê xo bi. Selam bek. Ha, selam ke. Bay bay. Ha. Ya. Ma ti selam kon, lewnon dest ra. Sarê mi ser. Çitur a wa, çitur a, rind a, wes a. Ya. Selam to rê esto. Lewnon tu dest a. Haq razî, Haq razî. Durumê tu çitur a, weşîya tu çitur a? He. Wes û war bi. Ewe, wes û war bi. Haq razî. Kes wes bi, domanan xo ser o. Ya. Ya, ya. Wes, Haq razî. Keder bi, Türk nêdo. Türk wes bi. Hesen. Ya, wes û war bi. Lewnon dest ra, lewnon dest ra. Domanê mi çin, çin ê, domanê mi çin ê ya. Xanima tu çin a? Xanima mi esta, doman çin ê. Doman çin ê. Ya, ya. Ya. He, mi ne yaptı vallahi. Ya, ne tene şimdi ne ta. Tene bifetelîme tanya. Ma be xêr. Xêr, selamet abi. Çitur a, rind a? Sağ ol, teşekkür. Tu wes be. Se kena, rind a? Tu wes be, Haq razî bo. Tenik tu nas bike. Xêr ama. Xêr, selamet. Se kena, rind a, durum çitur o? Çok şükür, rind, sağ olasın. Namê tu? Namê mi Hüseyin o. Hüseyin Tanrıverdi. Hüseyin Tanrıverdi. He, çi babalığım Tanrıverdi ra, ne? Apê tu bî? Kalikê mi sahibi, bira kalikê min o. Bira kalikê tu yo. Dewe de çi kar kena? Dewe de resperî keme. Resperî kena. Hayvancılık yapıyoruz. Tarımcılık yapıyoruz işte. Waxt çitur vêreno ra dewe de? Vallahi zaman kendimize göre ayarlıyoruz abi. Zonê ma qesey ke. Tirkî demek ki bese kena. Zimistan çetin o, ama rind o. He. Ama rind o, zimistan çetin o. Ya, tabii. Ama ray kapan nêbenî. Zimistan ama îta xeylê bor bî. Ray kapan nêbenî. Dozer sürekli yenî sonî, ray kapan nî. He. He, herkes sonî yetacağ xo vînenî, yanî çî cêno, xo rê çî alışveriş keno. Herkes vînenî yanî. Yanî ray en vize vîrenî, çalî ra post nêkenî yanî. He, raşt a. Nika rahat ya, araba zor yeno verî çêver, verî kunê ci teknenî sonî ya. He, raşt a. Rahat, rind ê nika. He. Herkes rahat o. Raşt, raşt. Îşte nêweşî daha berbat a. He. Yana nêweşî vîje milet terseno. Terseno, terseno. Ya. Zaf jübîn, yanî, şey, nika emsal xo de jübîn nêsenî yenî. Jübîn waxt, tabii, tabii. Yanî nêweşî esta, terseno milet. Uca cama, uca milet zaf ama şimdi, zaf ama şimdi. Arabî yenî, arabî, arabî gelen ra jübîn. Çewsek, çewsek rind o nika, ya, çekina. He. Nîyo? Ez ona se vana. Qesey kena. Kam? Zeynepçi Baba abi. Nê, ma ra dûrî yo. He. Ma ra dûrî yo. Ya, köre ma dûrî yo. Ya. Ama îta ra ci rê selam vajîme. Selam söyle. Ya, selam söyle. Gönül, selam kon ha, ver. Lewnon çimanê tena. Valla çok çok selam söylerim. Ya, selam söyle. Zeynel, Gönül'e. Ya, Zeynel'e. Îta ra Çewsek ra ci rê selam resneme. He. He. Ma vera herkese selam. Dost, arkadaş, komşulara, herkese selam söylüyorum. Wes û war, bize nota qesey nêkena. Kilam zana, jü kilam vaze ma rê. Kilam nêzana. Raşt a. Kilam, virende ma vatêne. Vatêne, jü vaze rê ke. Tu bese kena vaze rê? Yok, yok. Qesey kena. Vallahi. Qe nêzanena. Gencêna vatê, kilam milam nêvatê. O bir raşt. O bir raşt. Bir raşt. De rind kena von, rind qatê xo bi. Ez ki amo dewa sima de fetelî na, tenê milet, tenê loqme kere vila. Heq razî bo ke ama fetelîya unca ra, xo ra ama fetelîya, yestî, dostî. Ya. Heq razî bo, wes û war verê. Xatir be sima von. Xêr ama, oxir bo, selam söyle herkese, kim sorana selam. Ya. Jü pers keno ma vera selam. Selam, selam. To çin dîne. He. Dertliyem, dereliyem, sordun ki nereliyem. Gözümde kan akıyor, yürekten yaralıyım. Karşıda atlı geçti, Ali parlatlı geçti. Yelere selam verdi, beni ağlattı geçti. Bes, bes. Heq razî bo. Zonê ma ra nêzana vaze rê. Zonê ma ra vanê. Ya, tu Tirkî, tu Tirkî vake de ke qesey kena. Bes. He? Yok, yok, Kirmanckî nêzana. Kirmanckî nêzana? Ya, ya. Heq razî bo, nek bes. Yılan bağrında biter, azap kızın koynunda çiçeksiz meyve biter. Na ke adalet akser vana. He. He. Hona esta, derî devam ok çin o? Yeter. Bes. Tamam. Yeter. Xalkî ma bi xêr. Xêr ve selamet. Çitur a, wes a, rind a? Tu wes be. Se kena, rind a? Tu wes be, Heq razî be. Ama tu nas nêkerda. Tu ez nas nêkerdo? He, he. Zî kena. Ez werezana dew. Tu kam ra, kutika? Pîrka mi ayta ca nişteno ro. Çê de ayta bî, Çetin Kaya. He, nam tu çik o? Hesen o. Hesen o. He, Dilav ra wes. Dilav ra. Ma mi dewa sima ra wa. He, he. Ma, tu ma dewa ma ra. He ya. Ha, bon çi pîrka ta o karşı de. Karşı der nîyo? He, he, ana na karşı. He, rind. He, zaf rind. To rê çi lazim o? Fanta simena? Fanta simon. Fanta simena? Simon, simon. Rind. To rê Fanta bicêrî nêkena? Hani taraf rejim Fanta bicêrî. Kanaslı, kanaslı. Ha, to rê Fanta. Sağ ol. To rê çî bînik dun tu xona. To rê çi lazim o? Çi wazena, to rê çi lazim o? He. Ma ame îta nîya, ma ame Almanya der a. Heya. Ma bi xêr. Kes çin çê de. Evet, kes çin o. Xatir pana. Çê de kes çin o. Ma bi xêr bon, xalke. Xêr bi selamet, tu kam a, çik a, nas nêkeme, to nêkeme. Ma ez wereza na dew o. Wereza na dew a. Ya. Ha, tu loqmo to Heq qebul kero. Heq razî bo, wes û war be. Wereza, wereza kam ya ma? A, çi pîrka ma? Ayta ca, ana cêr bî. Çetin Kaya. Çetin Kaya? Ya. Wey. Ya. Çetin Kaya'nın neyisi? Yeğeniyim ben. Ha, torunuyum şeyin. Pîrka mi tabii, pîrka mi. Sultan. He, he, Sultan. Pîrka mi, he. He, tu lazı kuya, torunu? Torunu, torunu. Torunu. Lazı Xanaslı yo. Lazı Xanaslı ya. He. He. No ama. He. Merde mi no ama. Xêr ama, xêr ama. Lazı Xanaslı yo, Dilavra o. Dilavra, he, he. He. Nenesi burada Sultan nene. Tu çitur a, rind a? Ez rind o, sağ ol. Teşekkür ediyorum sana. Namê tu xêr çi bî, tu nas bike mi na. Namê mi Axa o. Axa wa. Axa na dewe kena. Lazê Süleyman Aktaş. Ya, ya. Ya. Dewe de sima. Annem babam biliyor yani. Ya. Sima dewe nîseno ro. Biz burada oturuyoruz ama yazın burada oturuyoruz, kışın Didim'deyiz. Ha, Didim'desin, ha? Tiye za xalka to ama tiye. Ne xalka ne ama? Ne, ne, ne. Bak, deniz üzülmüş müyüm? Bıra, bıra, bıra. Bak, bir günü, bir günü, rozu ver ma, pêro pîya toplantı kerde, pêro pîya ew kerde. Sodir vake, ewk merdo. Ya. Erol merdo. Lemi, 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 ez kunu wara, dest mestim pirişikî Xizir bakın ki boş düşüyor ya. Ele üzüldüm ona, ele üzüldüm. Bak, kes şêr mezelu ra nisena uza. Sona. Nisena uza boru esta, wa sona. Ra birna. He. He. Ve binu dewa Kaner sona ra. Dewa Kaner sona. He? He. Ada mezelu bese kan şey. Sona, sona. Rind, rind. Sona, sona. Rind. Kepçe gitti, ta oraya kadar mezar yaptılar. He. Heq razî bo. Rind kina von, ha, ma tu çitur a? Pêro rind, pêro rind. Pêro rind, he. Nika dewa sima ne onzun video zora. Tamam. Ha, ben yarî mergî ma bonc qesî, ma bonc bê, bê, bê. Zaf dûr meso, na, tabi, ha. Ha, bê, bê. Qesey ke, qesey ke, kamî rê se vana, qesey ke. Selam vana. Kamî rê se lazim, domanan xo rê selam rusnon. Domanê mi Didim de nîseno ro. Lazê min o pîl ewk de nîseno, Denizli de nîseno ro. Tamam, pêro selam vajime. He, hepsine selam, çok çok selam. Sen de herkese selam söyle. Sen de annene, kardeşlerine, herkese. Oğlumun biri de Aydın, Didim'de emlakçılık yapıyor. He. Sinan. Sinan Ataç. Sinan Ataç. Herkes nas keno. Tamam. Herkes tanıyor onu. Herkes nas keno. Herkes nas keno ya. Sinan birer tane selam olsun. Ya. Tamam. Çewsek ra. Çewsek. Îta Çewsek o. Îta Çewsek o ya. Qeysî ma fişt mi ra, qeysî sant. Oo. Maşallah, maşallah, maşallah. Qeysî xo fişt mi ra, qeysî sant ro. He. Zaf rind, zaf rind. Ma se kîme ya, ta beta o ser bond fişt ra. Kayısı ama çes ma girnek o. İnternete girdi. He. Ya orada arkada. Ama böyle ha. He. He, he, tamam. Dalları böyle eğiliyor. Öyle tutmuş ki. Ta honik o hemik Çewsek, ne o? Ta burayı ya. He. Yazın onun için geliyor gene de. Rind kena. Buranın havası güzel yazın. Kışın da gidiyoruz Didim'e, orası iyi. Ne yapalım? Ya. Senin adın ne? Hesen o, Hesen. Hesen. Hesen Uşen o. Hesen Uşen, ha. Ya. Anneni de biliyorum, babanı da biliyorum ben. Dilav'ın da yeğeniyim yani. He, Wereza Dilav ya. Evet. Çünkü Wereza na dew o ya. Evet. He. Günderliler, Haydar Günder. He, Haydar Günder ya. He, onların yeğeniyim ben. Ya, o. Qeysî ma sewrî sant ro ne. Xerza Qesî santrol. Kerde. Îta bostanê ma var. Aha. Araba kerdim. Araba, araba. Tamam, ben buradayım, he. He, tamam. Hey, maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah ya, ya, hergî ma ser rum kureta ha. He ya. Çar ponc tene hergî ma esta ama per kuretî yanî. Bir vorek mine, xor vorek çirayno. Ek şu dedemi xor domanlar kon kavurma tey bon. Rind kena, rind kena, kızım, rind kena. Çünkü ki bir mi ker qurban. Girs bî, qoç bî. Nêtawa bî girs. Ya, ya. Bî, bî. Xor birnon domanû kon qawurma çok. Zaf rind, zaf rind kena Xizir va. Sağ ol. Ta sima rind îta. Bu ki tamam. Allah razı olsun, sağ ol, var ol. Sima ki wes û war be, Haq razî bo. Haq loqma to qebul kero bira. Haq razî bo, Haq razî bo. Na işte öyle. Ti xatir bi sima bûn. Hadi. Rind qatê xo berê. Hadi. Güle güle, hadi. Herkese selam söyle. Wes û war. Xalkê ma bi xêr. Selamet. Çitur a, wes a, rind a? Weşîya tu wes o, tu se kena, rind a? Haq razî bo, dono dest ra, rind û wela îdare kena. Ma ti çitur, pêro rind ê? Pêro rind ê, tu rind a? Ma xo rê rind, rind, rind ba, mi qeda ya te. Îta dewa pîl a? Îta dewa pîl a. Xormeçik ê, nîyo? Dewa Xormeçik. Xormeçik, Xormeçik a? Xormeçik a, ez Xormeçik. Xormeçik a. Namê tu yê xêr çik, çê kam ra wa? Namê mi Gülzar a. Çê kam ra wa? Çêneka Temîr a, ne çêyî ra wa. Çê Temîrî. Bira min işte. Heya, heya. Muxtar. Dewa pîle ra wa. He, dewa pîle ra wa. Çand serrî ta na dewe der a? Ma qe ca nîşo, çand serrî zewicî qe ca nîşo. Xize kena. Jî emser ma şîme Erzingan, çê Erzingan. Hat Erzingan şîye yanî. He? Hat Erzingan şîye. Erzingan şî, nika çê ma Erzingan der o, ma çê guret ma seme nika zimistan Erzingan nimane. He. Çikê tu esto, qalça tu dezeno yek? Ana mîyana mi dezeno. Mîyana tu dezeno. Qorrê mi dezeno, pêt mêt kim çin ha. He. Qebde ke ez emeliyat bîyo, daha kötü ma. He, he. Xora hermanê mi de kî îrtîma esto, da bîyo kötü şîyo. He, dewe de kam esto na dewe de, xeylê milet esto? Dewe de. Ha, mala wet estê. Wet estê. He, ê kî qirarê ma, domanê xalanê min, birayê min o. He, pêrî ewk ê. Domanê sima îta nêndî, nîyo? Domanê ma kes ta çin. Kes çin ta, pêrî ta. Şikekê ma Erzingan der o. Şikekê Erzingan der, heya. Î bînî hîrê tenî Îstanbul der ê. Îstanbul der ê. Wa şikekê ta araba rameno. Heya. Dîndar. Dîndar, he, Dîndar Hagacik. Tirî ta ra selam bursun. He, he. He. Ala pîte we we. Ez ya mina. He. Cîna dewrêş ya. He, he. Ha, bêro tê qesey bikeme. He. De zona çi qesey kena, dewe de se kena, ne hata son ne dewe de. Xora ne gurzem ra kard, orasmê to xo nîson ra. Kar esto hona, çi kar kenê? Kar nişkim. Axir çin o, mal naxir çin o. He? Mal naxir esto? Naxir ma rot pêra. Rot sima pêra. Ma nişkim mal naxir ez daha nişkina. He, he. Mi ki rora burada nîya nîvîna. He. He, ne nîvîn, nîya seqetîk nîvîna. He, he. Ora gurzem ra işte, kahvaltıya dîno ro, sata koke na dîno sko tenê, kun nişkim makine ra gişe. Are mi cêne kamerê are. Uyanık de şer kene ke. Na cîrana sima, cîrana ma. Hoş geldin. Hoş bulduk, ma ve xêr. Ti xêr ama. Ma çênê xalkanê jüvîn mi? He. Ben bunu tanıyorum, tanıyorum. Kotî ra nas kena? Ez kam o? Kurtuluş'ta herhalde babasıyla bizim eve geldi. He, qisey kena. Ha. Kurtuluş'ta. Ya, görüyorsun. Mi vîr nîno, beno ama. Ma tu vîr nîno. Ya, dewrêş nas kena? Ya. Aman kapıcı. Heya, heya. Ha, hanıma xo ya. Beraber geldiler bizim eve. He, pîr û ailê derine. He, doğru ya, raşt, raşt ama 30 serrî yo, 30 serrî yo. To vîra nêkerdo. Bak ben nasıl heyecan. Çitur a, rind a, hal keyf, durum çitur yo? Sağ ol, teşekkür ederim. Sen ne yapıyorsun? Tenê peyser son ya, tenê tij vejîyo. Ha, yeter, yeter, Allah aşkına. Pak vejîyo. Çira? Se kenê dewe de nîya sima? Qisey kenê. Hêdîrê sima yena? Say estê, murîye estê, goz estê. Dewe, dewe daha rind a. Sit esto, do esto. Her şey daha çok, her şey. He. Yeter, yeter, Allah aşkına yeter. Dirn, ti qesey nêkena, ti ma dana bana, nika dana bana, terso. Tamam, kadar da çi qesey. Rind, kena, rind qatê xo bi. Xatir bi sima won. No, feren qatê ma kero ha. Ha. No, feren qatê. Wes war bi. Haq razî bo. Bira min işte ha. Ha, bira tu nika. Tenê peyser su, rîyê tu nîya, ha, tenê su do tîş, ha. Tenê peyser, ha. Ha, nîya rind o, nîya rind o, nîya rind o. Ma ve xêr. Xêr, selamet. Çitur a, rind a? Sağ ol, teşekkürler. Sen kena rind a? Tu wes be, Haq rajî bo, ez kî rind o. Wala weşîya, zimistan ame lewê tu. Aynen. Ama kewunca amo, to rê çikolata arde. Ama xêr ama ya, teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol. Hani, hani benim çikolata? To rê rêna, rêna kamo. Tu nêdîya, mi çi zan tu na dewe der a. Tu muxtarê na dewe nîyo? Aynen, aynen. Durum çitur dewe de? Şu anda aşevi başladık. Aşevi işte dünün demir memiri attık. Cumartesi de betonu getirdik. Dewa Pîle de. Evet, Dewa Pîle de. Bak, reyî raşt geldi. Şimdi atacak. He. Ama işte milletin desteklerini bekliyoruz daha doğrusu. İşimiz odur. Xeylê milet esto dewe de nika? Ya var herhalde, şu anda millet olarak var da 30-40 kişi var. Kokim esto, kokim? Kokim ne yaptı? Oram pêra kağıt kay kerde. Kağıt kay kerde. Aynen, aynen. Vaz yasak o. Vallahi yasak, masa dönüşü kene. Dönüşü kene, kay kerde, nîyo? Aynen, doğru. Rindê kena vun. Zana çî vana? Sağ ol. Can sağ ol. Pêrine rê selam vajim Dewa Pîle ra. Herkese selam. He, wes war be. Ha, sen de teşekkür ettik. Ma ve xêr. Xêr be selamet. Çitur a, wes a, rind a? Tu wes a, tu se kena, rind a? Haq rajî bo, lonon dest ra. Îta kotî yo? Îta Dewa Pîl a. Dewa Pîle. Esasen Xormeklerin Orta Asya'da ilk olarak Tunceli'ye, Civarık'a geliyorlar. He. Civarık'tan bir kısmı Selepur nahiyesine Büyükköy'e geliyorlar. Bir kısmı da orada Varto'ya gidiyorlar. Bir kısmı da Bingöl'e gidiyorlar. Erzurum'da, değil mi? Burada bir müddet Büyükköy'den kaldıktan sonra bir büyük kardeşi burada kalıyor. Üç tane kardeşi de Çamlıca'ya gidiyor. Çamlıca'ya gidiyor. Burada işte Dewa Pîl'in, Dewa Bira Pîl. He. Uza ra, name uza ra yanî. Name uza ra mend, Dewa Bira Pîl. Şimdi diğer kardeşler de orada Hısmanlar, Çesen Ağay, Çenurali, Tamam. Hısmanlar. Hısmanlar bunlar. Hısmanlar, ha, işte, Hısmanlar. Hısmanlar işte bunlar. Dört kardeş orada yani Dala'da mevcuttur. He. He, sağ ol. Yanî pî-kalkî sima hîn vatim. Bu hetê Civrek amayım bir tane, yok? Evet, Civarık'tan gelmiş. Tunceli, Nazımiya'nın Civarık köyünde buraya gelmişler. Burada bir müddet kaldıktan sonra tabii ayrılıyorlar. Benê cay? Bir kısmı dört kardeş Delava gidiyorlar. Bir kısmı, bir kardeşi de burada kalıyor. Te Dewa Pîle de. Dewa, büyük kardeşi burada kalıyor. Dewa Bira Pîl. Bira Pîl, he. He. Tu çand serr der a? Serrê tu çand ê? Ez vallahi 1934 doğumluyum. Yani bilmiyorum artık yani 90'a yakınım yani. Peki 38 de, ama waxt mesele bî, tawa sima kalikanê xo ra, pîyê xo ra tawa çê esnena, hetê de tawa mesele bî, olay bî vi hetê ma de? Yani şimdi olayı biz görmedik ama dedelerimiz görmüş. He. Dedelerimiz diyelim ki Yavuz Sultan Selim zamanında bunlar hep dağlara kaçmış, dağlarda kendini korumuş. He. Yani şimdi esasen bizim yerlerimiz Erzincan içinde veya İstanbul içi. Yani biz kaçıp geldik buralara, dedelerimiz. Evet. Yani Yavuz'un zulümünden bu köylere geldi. Biz eskide oda moda yok idi. Hep ev damı. Ev damına da gece olduysa böyle çaput koyuyorduk. Yani kimse ışık görmesin. He. Korkuda. Rind. Zewna dewe de waxt sima çitur vêreno ra, îta se kenê? Îta? He. Vallahi îta kimse, çok şükür kimse kimseyi görmüyor. Allah Allah, cîranê sima. Ha, burada iki üç kişi Mehmet Ali Bey olmasa yani kimse bir araya gelmez. Herkes hayvanların peşinde. Ne bileyim, yani kendine bir iş tutmuş gidiyorlar. Kimse kimseyi görmüyor ki. Ya. Eski komşuluk yok. Ya, var tabii. He, eskide toplum bir aradaydı. Eskide diyelim ki amcam İsmail Efendi, Ali Bey'in dedesi o zaman cenkler okuyordu, kitap okuyordu. 40-50 kişi odada onları dinliyordu. He. Şimdi imkanı yok. Sen bir şey söylesen diyor, sen ne bilirsin ya, geri kafalısın sen. He. Nêvanê. Kimse kimseyi yani takdim etmiyor. Ya. Rind. Wes û war bo, Haq razî bo. Sağ ol, sağ ol. Sana da iyi başarılar diliyorum. Hak yolun açık olsun. Haq razî bo, wes û war be. Sağ olasın. Haq razî bo. Ya ben bir şey söyleyeyim. Ma bi xêr. Ya Allah, vindir, lerzi beke, çikun kadana ma rê. Ya, ya. Çitur a, rind a? Hamdolsun, tu wes, tu gördün de. Haq razî bo. Namê tu xêr çik o? Mehmet o. Mehmet, tu dewa Pîle ra wa? Evet. He, namê tu bin çik o, na Mehmet Ya, Ağacık. Ağacık. Değil mi? Ağacık. Ama ben dite neyse, dite neyse herhalde. Ha, internette benimki Carlos Ağacık. Ha, ha, Carlos. Ha, o tu ya. Ha, ha. Tu se kena dewe de? Durum çitur o? Valla aman gezme işte. Tamam, fetelîna. He. İstanbul limanına. İstanbul limanı. He. Bu kadar. Ben, büyükler varken biz bir yer bir şey Ne, Hilmi var, Türkçe zana mutlaka. Yok, yok, amcama bırakıyorum. Ha, Fransız bu, wes û war bo. Ama iyi kağıt oynuyor ha. Evet, kağıtı kay gene. Bizi xeşir ediyor. Dewe de kağıtı kay mekere, ben ama kokuyor. Ama nasıl yapıyor? Yani şey, Zat-ı Züngür zamanında, hani Zat-ı Züngür var ya. Zat-ı Züngür o. He. Ele kadar, bele kadar ortada çıkar. Kağıdı tireno, kağıdı tireno. Yok, yok, ne tireno? Tireno, tireno. Tireno. Ma bi xêr, xalo. Xêr ve selamet. Çitur a, rind a? Sağ ol Xasim, sen nasılsın? Haq razî, lonun tu dest ra. Namê tu çik o, tenê tu nas bikeme? Mi ra Alî Beg vanê. Mi 35 serr na dewe de muxtarînî kerd, na dew mi vurnê ya. Îşte nî dewe ke vurnê ya, fetelîyo, di rey, hîrê rey, di rey amo Almanya, Hollanda, fetelîyo, amo, nika îta çê der o îşte. Ama mi muxtarînî ca verde, siro ke dew kerde tam, dew kerde tam, her kes çi kot binê, aha, îsê mi daxilê şîya. Bir eserdir. Evet, ya. Size bir eser bıraktım. Mi rê eyvallah mi va. Yanî kek ma pîya rind bê, cîran pîyerê pîya rind ê, ewko delal o. He, zaf rind, zaf rind. Yanî cîranîna werînê xo na esta, ta dewa Pîle tena, dewanê bîna tena rind a ez vajîne. Dewa ma zaf rind a. Henî yo? He. Ama ca dewa sima rindek o. Ma îta minasib dî îşte, dew vurne ra îta îşte. Dor verê kemer de bî, eylan bî, efendim. Heya. Tehlike zaf bî dew. Zewna se vana, ti qesey kena ma rê? Na tabi. Sima rê est dostê ma û xormeçiko ku uza hep pêrine selamê mi ke. Sarê çimanê ma ser. Gülmemed ayrı ke, Gülmemed Nurali. He, sarê mi ser. Xormeçiko pêrine rê vaza. Xormeçiko pêrine rê vaza. Teyna xormeçiko rê vano. Ha, tanıyanlar, de ki tanıyanlar. Kam ki nas kenê, pêrine rê vajime. He, ya, ya. Bizi tanıyan, tanımayanlara selam. He. Rind. Dewa Pîle, Çawsek, Zulun, Dilav. He. Ti rind vûnê kena, rind qatê xo bi. Dilav rê çin o. Dilav rê çin o. Dilav rê selam çin o. Dilav rê haya ke mi va îyê. Tamam. A roz ni sare ma şî uza veyve ke, mi rê va nêvat. Allah Allah. Onun için Dilav rê. Yok, iyi ma vaz. Öyle ya. Ya boş ver sen onu ya, oraya kes bırak. He. Dilav de xo ra haya ke estî mi va îyê. He, ma ti va ke tabi, tabi. Kes öne nîmendo Dilav de. He, zaf raşt vana. Yere memleket de Gürc sima ra dûrî nîyo. Ma ra dûrî, dûrî. Dûrî. Kam sima ra nêzdî, Nurî yo, yakın. Ma ra dûrî. Nurî de mi uzak? Ya. De rindê kena vûn. Rind qatê xo bi. Rind qatê xo bi. Lano dest ra. Tu wes be, sağ ol. Xatir bi sima vûn. Xêr ama. Îta tumanlı vazeno. Erzingan de Boğda Meydanı derim. Boğda Meydanı ya îta. Böyle pî bazar yo. Na karpuzu rosenê. Rê pazar de dikûm îta çi çi. Piyaz, kartol. Hadi Erzincan yerleri burada. Buyurun, buyurun, buyurun. Yerli kavun, yerli karpuz, buyurun. Hüseyin abi, geç gidelim. Ya ne zaman gideceksin sen? Hadi bal verin, bal, bal, buyurun, bal, bal. Ya buyurun, yerli fasulye burada, yerli. 5 lira, kırılmaz telefon fiyatları 5 lira. Hemgen olsun, ha? Evet, tabii, hemgen olsun. Yağlar da geldi. Evet abi, buyurun, çekebilirsiniz bizimle. Tercan yağı mı? Tercan abi, Tercan. 100 lira, tamam abi. No kot têwerte ra ta. 5 kilo liraya patates. 5. Sıkma, sıkma, gevşek bırak. Gevşek sıkmadım abi. En fazla 15'e var, 25'e var arkadaş. Sıkmadı baba. 4 lira, 4 lira. 5 kilo liraya patates, 5 kilo liraya patates. Abi büyükler var mı? Hadi 5 kilo liraya, 5 kilo liraya, buyurun. Bundan 4 kilo veriyorum abi. Abi 3 kilo üzüm 10 liraya, 3. Senin yaş mı? Tamam, tamam. Karpuz tane 5, tane 5. Buranın sahibi kim? 25 liraya var, 20 liraya var. Bir de beyazı var bunun. Bu arkadaşta var beyazı. Nerede? Ha. Mustafa, o seyircilerin beyazından var mı? Çekiyorsun. Bitti mi o? Şey, ne istiyorsun? Ne? Bakanlığından değerli vatandaşlarımız, salgın tehlikesi devam etmektedir. Bu kapsamda temizlik, maske ve mesafe kurallarına hep birlikte uymaya devam edelim. Aynen. O kadar basit işte. Başka yardım yerine var. Öyle ya, adam birbirine gidiyorlar. Evet, yöresel ürünler. Çek kardeş, çek. Çek abi, Hacı abi, çek abi. Hacı abi var ya, güzel adam. Çek abi, çek. Havacıyı çek ya, bunların ikisini de çek. Çektim, bunların ikisi var, ikisi pazarın. Oradan gerekene bir su getir için. Doğalgaz acısı istersen. Dur, ben o çantalarımı nereye koydum? Tamam, tamam. Ha. 50 kuruşa götür orada, seperim sana. Sepmesin, sepmesin. Hele götür, götür başkasına ver. Yok, seperim sana. Verme. Verme. Para sen bunu ne saysan, ne diyorsun? He? Abi fiyat çok, kurban olayım. Normal abi olsa yine bir şeyler şey der. Kaç lira verdin ona, kaç lira? Olur mu? 1 lira dedim. 1 lira? Ne çeksen abi? He? Hoca. Ne çeksen? Çeşit pazarı ya. Çeşit çoğaltmışlar. Salata. 1 lira, 1 lira, 1 lira, karpuz 1 lira. Abi, 1 lira, 1 lira, 1 lira, 1 lira. Abi, buyurun, yeni karpuz 1 lira. Limon kalite, limon kalite. Sulu limon, sulu limon, sulu limon. Limon kalite, limon kalite. Son gibi bir şey de dayı. Dayı. Elma da 5 kilo lira, elma 2 lira elma. Bu adam boyu adam. Kasalardan almayın bak. Alan da Biraz daha büyük, aynı bu boyda. Hani oğlum?